posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 10 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC oyankhulira Malawi mosatopa, kuwayankhulira mwachilungamo, ndipo olozitavuta zitatani ine Amalawi sindingakusiyeni. Ndipo mukamadandaula kuti DC simunamumverero, inenso ndimatha kukumvesani. Lero tikambirana nkhani zokhuza ndi nkhanza. Amalawi akukumana ndi nkhanza zosiyana-siyana, malonso osiyana-siyana. Pena kumazifunsa kuti koma ifedi Amalawi tikukhaladi mu dziko lomwe lino. Kumadabwa kuti kodi nkhanza zimenezi ifeyo ndiye kuti anthu makamaka anthu osauka ife makamaka kwathu ndikuti. Koma mwina tisanapite ku nkhanza zimenezi makamaka topic yathu ya lero mama wa uno, ndafuna Amalawi ndikuziwiseni zimene zikuchitika mboma limeneli la MCP makamaka pamene tikukonzekera zisankho za 2025. Ndafuna muziwe kunena kuti posachedwa pompano makamaka mu nyengo imene ya Easter kukhala ma promotions odabwisa ochokera ku polisi komanso ena ndi ena ambomamu, kukhala ma transfers odabwisa ndi cholinga kuti anthu akonzekere, chifukwa ngati ili programu yobera zisankho anzathu awawa akonzeka kwambiri. Andi ndi chifukwa chake ndimakuuza nino a opposition kunena kuti muzisegula maso anu, musegule maso anu, chifukwa siku lina muzaona ngati mbanda kucha. Motere kuti kukhala ma promotion polisi amenenso alandire manyota osiyana-siyana, cholingatu awafikise pafupi aziyakonda, azinena kuti koma anthu awandende anthu abwino. Oti department imene ya NIS nayonso ikhala ikutumizidwa kwa ma DC wonse aku Eastern Region, Southern Region, Northern Region, anthu amene wawa ndi akuluakulu kapena amene akuwadalira MCP kuti ndi awo. Komanso plan ina imene yakufuna kuti aonesese ndija yochosa asilikali pa airport, chifukwa zikuoneka ngati kaubale ndi bomali asilikali kakangati kakuvuta pang'ono. Choncho akufuna achite kiriye ma airport mu kuti mwina asilikali asakhalemo, cholinga akamabweresa katundu awo asamakhale ndi zokhoma. Choncho mukonzekere kuti muona Amalawi ma airport mu mukusamusidwa anthu mu nyengo imene MCP yatanganidwa kwambiri kuwatengera anthu ku State House ndikumakachita kumakagwadira kuti chonde tivotereni ife kawiri, chifukwa DPP inalamulira zaka zambiri ndipo amene wakabweranso ndiye kuti ifeyo azatizunza. Tipanga chotheka kuti tikupaseni ma promotion, tikupaseni ndalama zapamwamba, ndipo musadandaule iyayi chiseko chitawapana kwambiri. Kodi 2025 ationesa zinthu. Koma nkhani yathu ya lero monga mene ndanenera ndi yokhuza nkhanza. Amalawi ndafuna ndikuuzeni kuti ndakhala ndili pakafukufuku woopsa, ndipo Malawi muno muli nkhanza zimene sizinayenere kumachitika mu dziko la democracy. Tikapita koyamba mwachisanzo tipite ku polisi. Ku polisi tu anthu osauka akukumana ndi nkhanza zosiyana-siyana. Ena okuti milandu iyo kulibe angonamiziridwa, instead of the organ police security organ ichite kafukufuku amangothamanga mwina ndikumumanga munthu without any proof. Kuli nkhanza zokuti sizinayenere kumapita kwa Amalawi, ndipo Amalawi ambiri akukhalira mphati kumakhala movutika ngati ziko lisirawo, chifukwa cha asogoleri amene ndi ankhanza, chifukwa cha ma authorities amene ndi ankhanza, chifukwa cha polisi amene ndi ankhanza kuwapangira nkhanza Amalawi anzawo.
zimakhala zodabwisa kwambiri kumamuona Malawi kumampangira nkhanza Malawi nzake, koma akakhala kuti ndi munthu wakunja monga mmene alili ngati amwenye kapena azungu kapena ma Chinese, mmaona zodabwisa, mmaona kusiyanisa. Anthu aja sapangiridwa nkhanza monga mmene ifeyo anyake aziko timapangiridwa nkhanza. Zimakhonza ndithu apolisi kummanga mwenye basi mwina after 3 hours ndikumutulusa or after 30 minutes ndikumutulusa, yeti akakhala kuti ndi Malawi nzawo ndiye kumukakamira pakana kumulipirisa ndalama. Ndamva chisoni kunena kuti nkhani ya nkhanza yomweyi mwenye wina wamulasa nzimayi kusalima, kumulasa ndi mpeni, koma kupezeka kuti kupita naye ku polisi, apolisi akungopanga nkhanija kumangoyizengereza osammanga, anangommanga zanairo kwa maminisi ochepa, anthu aja odandaula aja atapita, umwenye uja ndikumutulusa. Chimozimozinso kumachinga kunapezeka kuti Chinese wina anachita hayala galimoto ya munthu ndikukanyamulira mu matabwa opanda mapepala. Malo mokuti apolisi ammange Chinese uja, ayi ndithu ndikungomuyitana ndikungomuchita caution ndikumuchita release, koma anakuti anzathuwa ndiye kuamanga pakana kwa 2 weeks. Munyache wa galimotoyo komanso anyamata ache ndikuamanga, yeti Chinese mwini wa matabwa anali kwawo kubalaka kumanjoya. Ndi ziko lomvesa chisoni limene timapangana nkhanza tokha. Andi akakhala malo ogwira ntchito wande pepani amayi, malo ogwira ntchito Malawi ambiri akuzunzika, amachita pakana kumaamenya. Tapita inu mukaone zimene zikupangika ku kanalo ija akuyichita construct kuchikwawa ija, mukaone mmene Amalawi akuzunzikira kumamenyedwa ndi ma Chinese. Eti Amalawi amene ali anyake aziko alipompo kumayang'ana mabwana osachitapo kanthu, kuamenya Amalawi osalakwa. Tapita ni kuijenko sewa salima apo pa Eskom apo tikamathamangira nsewu pita kuthuma uko, pamenepo pali project imene ikufuna kuyambikapo za magesi, izi zimachedwa za solar. Pamenepo pali ma Chinese amachita kumaamenya Amalawi mambama makiki. Kumadabwa kuti ife Amalawi mtendere wathu ndiye uti, tizapeza liti ziko la democracy jalikanenedwa lija ndiye liti, kuti ife tizakhala pa ufulu liti muziko lathu lomwe kuzunzika Amalawi. Tikapita kuma estate kundiye isiye nkhaniyo, kuma estate kukuthyolo kumulanje anthu ndiye kuzunzika kwache ukapoloso ukunamatu. Ukoko ndipo njwera zija za kwa Farao zija zikunama, anthu akuma estate akugwira ntchito ndi nkhanza, kumenyedwa, kupangiridwa nkhanza ndi azungu. Ena kufika saizi yonena kuti mwina ndingosiya ntchito, koma nanga ndikayisiya ntchito iyi ana akadya chani. Oti panopa kuma estate ngati monga mmene kulili kwa Thunga, ujeni kusembereka na ming'omba kapena mwachiduli tungonena kuti ma estate ambiri amene ali under Eastern Produce panopa akufuna ayambe system yomalipirira anthu mu phone. Kodi mmene imadulidwa ndalama mu phone mujamo, munthu muzika mulipirira ndalama yochepa kale ndiye muzika mulipirira mu phone pampamba kapena pa Airtel. Kodi munthu amene azipita kwawo ndi chani? Anthu kulesa umundumu a union kulesa kulimbana nawo umundumu, koma mabwana akumene kwa kupanga benkhanza kukakamira kunena kuti no wina afune asafune ife tichita implement system imene yonena kuti anthu azilipiridwa kuchani, azilipiridwa mmafoni, kupanga na nkhanza Amalawi tokha. Ena amene amandimvesa chisoni nkhanza zimene akupangidwa ngakhale ndi boma ndi anthu awa alimi afoja. Kutero ko nthawi ino yafika sopano mulimi alire amene wazunzika ndi foja wache, kuti kuchokera ku Nazare kumuthira fetereza kungongola ngongole, ndipo tikunena panopa uje nikogulisa ukuku ku auction amadulidwa ndalama za phwamwamwa. Ndalama zina kumaziona kumazifusa kuti kodi ndalama zimene zikuchokera kuti. Lero li mukamuyang'ana foja mmene wayambira pa market, iniyo kumamva chisoni, kulira iniyo kugwesa misonzi mene akugwesera aja anthu akukakasasire kunkhata be nofe, kuzunzika Amalawi, kuzunza na tokha.
choncho pomulimi wanzeru amene isangagulise foja wache kuja kumachedwa ku auction nchifukwa chake no wanda alimi ambiri akumatenga foja wao kumaga mugulisa maiko ngati ku Mozambiki, ku Zambia, at least kusakasaka andili pakali panopa ziwito madera ngati kunzimba kuli mavenda ambiri amene akulimbira na foja ndi ya Malawi. Ndiye soka ilo Malawi yondrama yake ndiyo chepa, mpamba wake ndiyo chepa, anthu akunjaja akubwera kumagula at least tu mwina pa 1 kilogramu ijayo kuigula mwina 80,000 mulimi kuti mwina angopukutako misonzi. Ndizomvesa chisoni kuti toka sitingakhale as a country ndikupanga malamulo mapolisi abwino okuti amukomere mulimi amene ndi akuzunzika kopya mulimiyo. Amakhala kuchokera January kufika December kusakasaka kuti mwina azale mbewu zimene zingamuthandizire. Akakhala anthu osauka onde taisieni nkhaniyo. Ku Malawi kuno anthu akupangidwa nkhanza kopya. Ngati uli osauka uziwe kuti iwe chako palibe. Ngati uli osauka kuma ulibe ma connection kuboma uziwe kuti chako palibe. Ngati uli osauka kuma ulibe ma connection ku MCP uziwe kuti iwe shauri yako ziko limene tinkalitenga kuti likusogoleredwa ndi msogoleri amene ndi wopemphera kuma siti naziwe kuti timaombera fiti manja. Ndiye ndinafuna ndikupempheni ino opposition kunena kuti mukamapanga anu manyaka anuwo ndikumatuma anyamata anu wa media ndikumakuchemererani mukumakuuzani kuti muzima panokha inuyo ndinu opambana chipani chanu ndiye chakaswiri muziyang'ana mbuyo ndikuwaona mmene Amalawi akuzunzikira. Tikunena tu Amalawi awawa akumathamanga ndikumakayima panzere ndikumakagula sugar kumachita kubisidwa ndi airovo kumamutenga sugar wa Malawi munomo kumakamugulisa kunja. Amalawi ndikumasaukira chinthu chokuti chikupangidwa muziko lawo. Ena ndi awa awo jenasalima sugar atafuna achite ronchi tayo seja amene amagulisa ujeni sugar wa salima muja ati anali asana achite ronchi. Mungoziwiratu kuti meneyo ndi njira yokuti atulusire ndalama. Amalawi kumalawi kuno kuli kuba kopya kuli katangale amene sazata chifukwa anthu athu amangoyang'ana za iwo sayang'ana za ziko. Ndi ziko lomvesa chisoni limene ine nimati ndikakhala ndiposa inu ambiri mmati mukakhala mmazifusa kuti kodi tinkabadwiranji ku Malawi. Ukanakhala kuti mwayi umapezeka monga mmene anathawira anzathu ngati ma ndi ma Rwandizi awaso akupangidwa nkhaza kuno ku Malawi makamaka nthawi ino ya chisankho nde aberedwa kopya ma Burundi ni ma Rwandizi apangidwa chipongwe. Zikanakhala kuti ifeso zikanali zimatheka ndikuthawa ambiri ife titathawa muno Malawi monga mene anathawira ma Burundi komanso ma Rwandizi. Awaso pano atoledwa awa ndi achipani cha MCP atoledwa ndi madobadoba panopa angungu apezera zifukwa zosiyana ndicholinga kuti aziyabera ndalama pamene anthu akukonzekera zisankho tuzikubwera sopano. Ndikuchite prepare inu ma MP amene muti mulephere kuma primary, inu amene muti muchoke ku parliament simuzabwerera koso. Konzekerani kuti mukakumane ndi anthu aja mmatha wakuziko aja ndi mmene limayendera ziko. Palibe chinthu chamuyaya kutero kwa anthu muphwasamuka kopya ma primaries akayamba muphwasamuka kopya mukayima pazisankho ambiri simuzapambana. Konzekerani ma BP mukozekere kulandidwa chumba ndi akatapira. Konzekerani kusauka, konzekerani kuyenda wapasi. Boligalinda the DC Mwana wopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jezo Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.